Hello guys, this is Donram Yakso and welcome back nrao joto no Phrung Kaham YouTube channel. So first of all, aini YouTube channel subscribers and viewers rao no, nrao no khakchangmo ri ou. Akhe tre je nai ye tongnai, aini channels bai krungphai ye ba aini videos rao no nai ye tongnai tre takhum khu rao no bo, nrao no bo khakchangmo ri ou. Akhe Phrung Kaham YouTube channel so phai kaham ri ou. So guys, tini yo chung nailai nai, uchih videos ta keha nrao ni baoh panda ang tuibi ye phai ha. Sing khe bo videos tini chung joto ni baoh panda wo bari nangmo nai hing ye ang asa khe ou. Khe nrao bo bo videos no nai ni baoh panda wo joto hyper ong ye tong nai ye hope khe ou. Khe tini ni videos chung sini nangmo se. Khe arphuh no tini ni videos tma, khe tini ni topics tma, bo no saya khosni skang wo, ba bo no sira khosni skang wo, ang nrao no keha request khe ou, nrao je taoh pho Phrung Kaham YouTube channels no subscribe khe kho tong ha sing khe, Phrung Kaham YouTube channels no subscribe khe di, akhe tre aini channels ni deing yo videos rao no nrao baoh panda wo samung chuhmo rao videos rao mai ha sing khe, aini channels deing yo nrao baoh ye helpful tong ha sing khe, videos rao no bo like khe ni ta pau di. Akhe je nrao ni kau kchaih mchumo rao tre tre kau rao tong ha sing khe tre, buktui dei videos rao no tui ye snam khe hamnai kma hamnai abo dei rao sno tong ha sing khe, nrao ang no comments dei khe siri mai ou. Khe jeba nrao ni kau kchaih mchumo rao through comment dei khe ang no nrao hoih mai ou. Khe lai thanngnai comments rao gbangma tong ou, for example, mobile number bai Aadhaar card, Aadhaar card bai mobile number link khe naima ni videos no tui ye, gbangma brouh ni comments phai ou. Ang si ou nrao joto ni comments ang naisao ye tong ou. Khe je comments khenai rao no ang khoma saing ou, nrao baoh panda wo bo videos no ang tuibi ye phaimai ya kho ni baoh panda wo. Khe arphuh no nrao jrom sing ye naising ye tong di, bo videos no mai sonai, abo je nrao ni comments dei yo je nrao kau kchaihmo wo, abo videos bai abo topics rao no mai sonai baoh panda wo possible de ong ya, je pho no ang nrao baoh panda wo solution tuibi ye phainai. Mai pho mai ya pho, ang nrao baoh panda wo videos buskang tui ye phainai. Arphuh no taoh wo, abo ni baoh panda wo ang somoi pho no mai ya, khe short time mai ni tong ou. Asuh somoi slái yamo ni baoh panda wo taoh tuibi phaimai ya. Khe tini ni videos ong ha, chung taoh khnalai nai. Tini ni videos khe, tini ni topics khe bo se. Taoh khe situation hamya ba, khe somoi hamya ni jora, coronavirus all over India no spread ong ye ksaihkhlouh ye tong ou. Khe bo biadi no, chung bo biadi bai bo coronavirus bai chung hakchal khe tong ni joto se nang ou. Khe chung brekhe ye tini ni topics, main topics ong ha bo se, hakchal khe tong di coronavirus bai hingmo ni topics no tui ye se ang tini bo videos dei yo nrao no phnuh khouh nai. Stay away from coronavirus hingmo no tui ye. Khe keha apps tong ou, Aarogya Setu hing ye tong. Nrao bo Play Store wo thanng khe mai nai, Play Store wo available tong bo apps. Khe ang hope khe ou, baha brouh le bo apps no use khe ye tongnai pho no tong na. Khe arphuh no baha brouh le bo apps no siya khorao gbangma tong kho nai, brekhe use khe nai, kma khe nai process siya khorao tong kho nai. Khe abo ni baoh panda tini yo je siya khorao nrao nai ye tong di bo videos dei yo. Khe je si ye tongnai nrao baoh panda le, you are safe and nrao baoh panda kaham kau se nrao siplai tong ha sing khe. Khe arphuh no je siya rao pho nrao tini yo bo videos nai di kaham khe ye, naipaimo ni yakgu wo si ye la di, akhe bo apps no nrao thing yo tuiphlai di. Je smartphone tongnai rao thing special request khe ou, je smartphone use khenai rao so. Khe bo le keypad phone no le chung use khe mai ya nai, bo Aarogya Setu ye khe apps tong. Khe bo apps dei khe chung bo dei khe mai ou. Chung all over India no bsa jona coronavirus active ong ye tong, ba bsa jona so brouh mai yag ha, akhe recover le bsa ong ha, akhe thoinai le bsa ong ha, chung abo rao no naimai ou, akhe state wise chung naimai ou, buktui state wo le bsa thoi ha, for example, Tripura wo le bsa active mai yag tong ha, Mizoram wo le bsa mai yag tong ha, Assam wo le bsa mai yag tong ha, abo dei khe chung state wise rao pho bangma bo apps ni through dei khe chung naimai ou, updates, daily updates ongkhlai ye tong ou bo apps ni deing yo. Khe chung bo no siplai tong ni nang ou, khe abo thaoh ya ye chung sasaoh wo pho bo apps ni deing yo test khe ye naimai ou. Akhe tre mungha chung no help khe ou, je coronavirus nini samo tong ha sing khe, for example, 5 meter, 10 meters, abo dei chal wo tong ha sing khe, chung abo ni baoh panda wo pho simaimo ni lama tong ou. Mane, means, I means, aini samo ba nini samo akhani kchal te zaga nchi yo je abo deima virus mai nai brouh tong ha sing khe, chung abo apps ni dei khe chung use khe ye simaimo ni lama pho tong ou. Khe Bo joto rao no ang nrao no tini yo sa ye khnari nai je bo apps ni through dei khe ye je kma kma use khe mai, brekhe brekhe chung abo no utilize khe mai, bo joto rao no ang nrao no sa ye khnari nai. So abo ni bo panda wo, I think this video is the most important for all of you and all of us. Abo ni bo panda wo nrao bo nai ye tong di, bo video jodi yo raisa monchi yo kathoh ya jora video bai krung ye tong di, chini bo panda wo bari samung chuhmo nai bo video chung joto ni bo panda wo. Khe phai di, chung taoh wo nai ye nailaigra na khe si ye tong na, videos je naipaimo ni yakgo nrao kaham khe simai nai khe, nrao bo apps no use khe ni bo khaukchimo kroi ong nai. Abo ni bo panda wo nrao videos no raisa monchi kathoh ya jora nai di, videos no tang ye mani khe nai di, tang ye nai ha sing khe nrao mchimai ya nai brekhe brekhe process khe use khe kma khe, abo rao no nrao mistake khe nai. Khe abo ni bo panda wo nrao no request khe ou, video sa lau pho no nrao jromsoi ye nai di, akhe si ye tong di, siphlai ye tong di, bo somoi hamya ni bsing yo nrao drao ye tong di. So guys, phai di, taoh chung asuh kau bang saimani, chini je main topics wo thannglaigra na, corona virus bai brekhe hakchal khe chung tongmai nai, hakchal khe tong di corona virus bai hingmo ni topics di yo. Phai di taoh wo mobile screen no thanng ye chung nailaigra na, brekhe abo apps no use khe nai, brekhe chung check khe nai, bo joto rao no taoh phai di nailai naigra na. Bo apps no laonai ni baoh panda wo khe, taoh wo chung skang wo tma ma khe nai, taoh wo chung poila wo Play Store wo thanng ni nang nai. Khe Play Store wo bo apps tong ou, taoh wo ang nrao no Play Store khulai phnuh nai, nrao nai ye tong di. Phai di khe taoh wo chung, phai di Play Store wo thannglai ra na, nrao bo nai nuh khna Play Store hing ye tong ou, Play Store khulau di. Khe Play Store khulau khe nrao Google wo search khe di, Play Store wo search khe di, Aarogya Setu hing ye, SETY, sorry, U, U se, Setu. Aarogya Setu hing ye soi di, akhe search khe di. Hing khe search khe khe nai di, bodei khe phai ou, khe bo ro update hing ye tong ou, boro ang taoh nrao no phnuh nai, tora di. Click khe di, bodei khe symbol tongnai photo, hing khe boro update keha tong ou, khe uninstall hing ye tong ou. Khe boro nrao install khe ya khong khe bo update hingmo zaga wo install hing ye tongnai. Hing khe boro aini skang chi yo download pai ye toingmo baoh ye, ang use khemo baoh ye, taoh ro update hing tong se khe ang update khe nai taoh. Khe update ong tong ou, taoh wo update ong tong ou. Khe nrao thing yo pho install hing ye je lakhouh ya khorang thing khe install bai khonai khe nrao install hingmo wo click khe nai nang nai. Khe taoh wo ang update khe ou, khe update khe pai ha, khe bo no open khe nai tong ou. Phai di, taoh wo ang back khe ye nrao no direct apps wo tuinai phnuh nai, brekhe tong nai di. Taoh wo ang apps wo hah nai, nai di, bo Aarogya Setu hing ye apps tong ou, bo no taoh wo khulau nai. Khe click khe khulau ha. Khe khulau khe nai di, boro wo msuh sahka wo tong ou, bo A, hing khe Hindi bai O hing ye bai kto, ro se khe language select khe mai ou. Khe boro English de Hindi de, nai di, taoh wo ang uchih select khe nai, khe language kang select khe nai. Aro se di, aboro khe English select khe nai. English de Hindi de je mchimo select khe la di, ang English khe ha. Khe English khe ha, khe bo tola wo next hing ye tong ou. Bo taoh wo tola wo next hingmo wo se di, hing khe uchih next khe phi di. Khe next wo se di, tre bai ha next ri phi di. Khe next, next khe thanng nai, khe ro nai di register now hing ye phai ha, khe bo register now hingmo wo click ma khe nai. Khe phai di taoh wo register hingmo wo click khe na, khe boro I agree hingmo, bo no nao pore nai khe naimai ou. Bluetooth mostly nrao open khe ni nang nai, on khe ni nang nai, Bluetooth bai se bo apps use ong ou, khe phai di I agree hingmo wo click khe nai. I agree hingmo wo click khe pai khe nai di, boro wo mobile number saing ou, khe boro nrao ni jan jan ni mobile number no ri di. Khe taoh wo aini mobile number stao tong ou. Nai to khe bodei khe ri di, nrao pho jan jan mobile number ri di, abo ri pai khe nrao tola wo submit hing ye nuh khna, bo submit hingmo wo chung click ma khe nai. Khe phai di, taoh wo submit hingmo wo click khe na. Khe submit hingmo wo taoh wo click khe ha, click khe khe nai di, boro OTP phainai keha je nung bukti mobile number ri, bo nai di, already nrao nai nuh khna, OTP already detect bung ni jer ong ye thanng ou. Hing khe ongpai khe nai di, bodei khe page phai ou, page phai khe, nai di, jang tola nai di, khe nai di boro Bluetooth ni permission saing ou, khe turn on khe di, boro close khe ya mani turn on hingmo wo click khe di, Bluetooth on ong ya hing khe Bluetooth on ma khe nai. Khe on ong ha. Khe on pai khe bodei khe ye phai ou page. Hing khe boro page wo khe chung tma tma khe nai, tong nai di. Boro nrao nuh tong khna, 500 meter, 1 kilometer, 2 kilometer, boro wo tong ou. In your area now within radius of, bodei khe baihkhouh tong ou, khe nai di boro bo Aarogya Setu apps no use khe naima, ang bai 1 kilometer hakchal jora wo bsa ka boro users pah naimai ou. Khe Chung bo no nai kho sing skang wo taoh khe chung Covid updates no skang nai naigra na, tini ni coronavirus le bsa bsa updates tong, bukti state wo bsa tong, khe all India no bsa tong, abo no taoh wo chung skang nailai naigra na. Khe Covid updates hingmo wo click khe di. Khe nrao nuh khna Covid updates. Hing khe boro click khe khe nai di, boro nai nuh khna nrao India, boro nai di, India wo nai di. Bo India hing khe tong, nai di boro bsa tong, 13,85,522 taoh wo confirm ong ye tong ou. Means, je taoh wo mai yag naima asuh ka wo 13,85,522. Hing khe recover le bsa ong tong nai naigra na phai di taoh wo. Bo ong ha recover wo nai di. Recover wo ong ha sing khe nai di boro, 8,85,577 recover ong tong ou. Akhe thoinai le bsa ha ongphi hala, taoh chung nai naigra na, thoinai ong ha all India wo, India manang wo je taoh wo coronavirus mai ye thoinai ong ha, nai di boro, 32,063. 32,063 taoh wo jora wo thoi ha plus 705. Basu taoh wo, all India wo brouh thoi ha coronavirus ni baoh panda wo khe ye 32,000 khe nai di, boro select khe di, bukti state no nai nai. India hingmo click khe aro select khe boro chebo nai mai ou, taoh ang for example Tripura no nai phnuh nai nrao no, Tripura click khe di, Tripura click khe di, nai di Tripura wo taoh wo bsa tong, dikhe, thoinai 11 jona kaha, taoh wo 11 person thoi ha Tripura wo, taoh jora wo updates. Hing khe recover khe bo 2,209 plus 78, hing khe confirm khe bo 3,862 plus 103 taoh jora wo mai yag ye tong ha. Khe bodei khe chung check khe mai ou. Khe bo ni khuiphi ye tola pho nrao thanngkhlai khe nai di, boro all states, UT states ni tong bo, all states wo nai di, boro wo bukti states wo bsa thoi, bukti state no bsa confirm tong, boro wo pho nrao nai mai ou. Pura boro nai di. Nrao nai nuh khna nai di taoh wo, nrao no nai phnuh nai. Nai di bo Maharashtra wo taoh wo bsa ong tong, confirm bsa ong tong, recover bsa ong tong, hing khe, thoinai le bsa ong ha, nrao boro nai nuh khna. Khe nai di, bodei khe chung pah ha state ni nai mai ou, boro je India wo bsa state tong, pah joto ni state boro wo, phai so khe nai. Khe boro nai di, o tre tong ou, Andhra Pradesh rao tong ou, Karnataka tong ou, NCT of Delhi tong ou, Tamil Nadu tong ou. Abo dei khe gbangma location tong ou, khe tre tola wo thanngkhlai khe nrao nai nuh nai, Tripura rao bo tong ou, Mizoram rao bo tong ou, Assam bo tong ou. Khe pah state se boro wo chung nai ye si mai ou. Khe nai di, jang tola wo nai khe nai di, bo Assam tong ou, Assam de nai nai, khe tre kma kma ni nai nai, pah ni tong, Meghalaya tong ou. Bodei khe chung boro wo pah ha nai mai ou. Khe boro nai nuh khna Tripura ni nrao, tai aro ajang pho nai bi phai ha, 3,862 hingmo wo. Taoh wo confirm tong ou, khe thoinai 11 ha. Khe chung bodei khe pah state ni, taoh jora wo update, salboi ni updates no chung naiphlai ye tongmai ou. Khe bodei khe bo apps ni through dei yo khe ye chung simai ou, khe updates no juha ni naiphlai ye tongmai ou. Khe abo ni baoh panda taoh chung sasa wo test khe nai nai baoh panda mama khe nai, your status hing ye jang nrao nai nuh khna poila wo, your status mo click khe di. Your status mo wo click khe di, click khe pai khe, boro chung self access yourself hingmo tong ou, self access yourself hingmo wo. Boro chung click khe ye ma nai nai. Boro click khe ye chung sasa wo self access khe nai mai ou. Buktui buktui ma, kma kma mai yag khe, buktui buktui biaram mai yag khe ongphi tong. Khe aboro click khe khe nai di boro, bono please give correct answer sa ou, boro kaugboino no nung ma ri nai, kaugboino kaugboino ma ri nai khe okay, got it hingmo wo click khe di. Hing khe, phai di taoh wo, okay, got it hingmo wo click khe nai. Brao no question song nai, abo no nung kaugboino kaugboino ma sa nai. Khe abo ni baoh panda wo phai di, taoh boro okay, got it hing tola nrao nuh ye tong na, boro click khe di. Khe click khe khe nai di, boro no nuh nuh na, boro no pore naimai ou. Khe boro wo nai di, are you experiencing any, boro nuh nai below following system, aro nai nuh khna question song tong ou. Bo, tola wo biadi phnuh toimo rao ni bsing yo nung maha suh mai yagmo rao de tong hing ye song ou. Khe aboro ni bsing yo nai di cough, fever, difficulty in breathing, abo dei rao song ou, ma se sa nai kongrai, klum, akhe rangma hoihkhlai hoihsa khe thing rao wo khaukchuimo rao de tong. Abo dei rao song ou. Hing khe boro kroi hing khe none of the above hingmo wo click khe di. Hing khe nai di, bo taoh wo aini kongrai mai yag ya, chung mai yag ya, mai yag tong ha sing khe abo keha reason tongmai ou. Khe abo ni baoh panda none of the above je mai yag ya ha sing khe mai yag ya no sa nai. Khe none of the above hingmo wo click ma khe nai. Khe None of the above hingmo wo click khe di. Boro nini kroi khe kroi je kau boisa di, hing khe brao nono sa nai nai nini kma kma problem tong. Khe boro cough, fever khe nai di, ang none of the khe abo ni pai khe, uchih second question no sungphi ou. Boro khe kmai sung nai di, nrao pore nai di. Boro pho uchih abo dei sungphi ou, nini masuh boro ni bsing yo abo bo je brao biaram mung phnuhmo samo ni bsing yo masuh mai yagmo rao de tong, abo phnuh ou. Bkha leimo rao, kma rao, abo dei rao bangma tong ou, kidney disease rao, kma kma rao, adi rao. Khe boro bsing yo kroi ha sing khe uchih boro pho none of the above hingmo wo click khe di. Hing khe abo ni uchih third question phaiphi ou, have you travel anywhere? Nai di boro, lai thanngnai 23 to 45 days ni bsing yo nung India ni phathar rao wo beraimo, thanng ye beraimo rao de tong hing ye sung ou. Hing khe boro no thanng ye beraimo rao ha sing khe bo yes ri di, khe berai ya khe India bsing yo se tong hing khe bo no ma khe nai. Thanng ya khe thanng ya no ma ri nai khe boro no hingmo wo click khe di. Khe phai di taoh no hingmo wo click khe na, no hingmo wo click khe khe uchih bo brao next question sungphi nai nung no. Taoh no hingmo wo click khe di, bo pore nai thaoh pai khe, bchi ye chung answer no ri ni nang nai. Je brao question sungmo abo no answer ri ni nang nai. Khe boro ang to thanng ya, India bsing se tong ou khe no ri ha. Khe no ri pai khe uchih a nai di, boro wo riphi ou brao kmai sa. Boro no pore nai di, which of the following apply to you, hing sa ou. Khe boro buktima nung apply khe nai khe bo kenoi ni bsing yo brao ri ou khe, bo kenoi ni bsing yo ong ya ong khe, bo tola wo none of the above hing ye tong ou. Bo none of the above hingmo wo click khe di. Bo bchi ye ri ni nang nai chung answer. Khe ang bo tola last ni none of the above hingmo wo tong ou. Sahka wo ni mungha pho kroi hingmo wo. Sahka kenoima ni bsing yo kroi hingmo ma none of the above. Aboro wo click ma khe nai. Khe phai di, taoh wo bo none of the above hingmo wo chung click khe lai na. Click khe ye tre next question wo thanng na. Next question wo thanng ha sing khe brao kma tre sungphi, abo no nai lai na khe ang aro none of the above click khe. Khe boro nai di, boro no pore nai mai ou, khe boro brao website pho ri tong ou, bo HTTPS bo dei khe ri tong ou. Boro ma so nini tre problem rao tre brao bai kau mailai nai government se nung kau rao kchai mcha sing khe health rao lamcha sing khe nung bo website yo visit khe mai ou. Khe bodei khe khe di, khe tola wo OK hing ye tong ou, khe bo pore thaoh ye naipai khe, bo pore nai di, kaham khe pore nai khe nrao mchi nai, khe bo tola wo OK hingmo wo click khe di. Khe phai di, taoh bo pore naipai ha, OK hingmo click khe. OK hingmo click khe khe nai di, boro status no ha you are safe hing ye. Hing khe chung bodei khe naimai ou, you are safe hing ye tong ou. Hing khe bo khe ong ha chung self assess khe naimo ba test khe naimo, buktui buktui biadi mai yag khe, buktui buktui klumksa mai yag chini bsaoh wo tong khe corona virus ongmai abo rao no chung answer, question answer sung yag ye ribi thing yo simai ha. Khe taoh khe chung nailai phi nai, bo no tola nuh khna in your area now, within radius of 500 meter, 1 kilometer, 2 kilometer hing ye nuh khna. Khe boro wo chung simai ou bo bai dei yo, je corona virus, abo dei ma virus mai yag ye tongnai brouh, nung bai 500 meter ba 1 kilometer kchal wo nching yo tong ye phai ha sing khe, aboro nching yo bo taoh nai nuh khna you are safe hing ye baihkhouh tongmo status wo, boro nung no alert hing ye signal ri nai. Jodi abo dei ma brouh se tong ha sing khe, je bo corona virus mai yag ye tongnaima brouh, brao nini nung bai hakchal 500 meters, 1 kilometers ni jora wo brao souhphai ha sing khe, boro wo alert hing ye nung no signal ri nai. Khe bodei khe signal ri ha sing khe chung obviously alert tong ni nang nai. Alert tong ye chung sasa wo self protection tong ni nang nai. Khe bodei khe chung simai ou. Khe tola pho nrao nai nuh khna call helpline, khe SS again, uchih ha nung test pho khe nai mi HS again mo click khe, khe helpline no call khe nai khe call pho khe mai ou. Khe bodei khe ye chung naimai ou. Self attested khe mai ou, salboi ni update chung naimai ou, corona virus pa states ni India manang wo chung naimai ou. Khe tini ni videos bo asuh no, nrao bo videos ni bsing yo helpful mai ha sing khe, obviously channel no subscribe khe di, khe videos no like khe di, khe tre nrao ni kau kchanaima rao tong khe bo comments dei yo khe ye ang no siri di, khe bo asuh no joto no khakchang ha.